Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 15 tarík Me 2026, aijja din óilde cúkkurbar. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolor uore military torfóttun jet plane loi hámla gorónor zoriya beca beci bagi party ókkolor de Mog ókkolor moot óiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Mog bagi ókkolor torfóttun Mongdur máze Musolman ókkolor de asé zai zulum ottacár goródde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bormar bútore military ókkolor zulumor zoriya de asé beca beci manúic ókkol de asé refugee boni zargói de háite háite duk fara ódde Mogor torfóttun military biruddé abas ókkol tulódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecor sorkaror torfóttun din bodin Rohingya koumore nizor hókkor máze Arkanor zobinor máze foóñsaibolla buliyaré kucíc mehénnot gorór hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foóila cúrur máze Arkanor zobinor bútore Kunajon cóor ziyán asé híyanor máze de asé tinnán foijjonto jet plane loiyaré aijja binna 9 baze aái baade military torfóttun beca beci hawaiya hámla ókkol goijjé hoódde dehá zar. Ziín hawaiya hámla ókkol gorónor zoriya dozon dozon Mog bagi ókkolor moot óiye. Toi aró de asé mazor dormiyanor máze bagi party ókkolore hámla goródde héndilla thaimor máze beca beci civilian ókkolor, awam pablik ókkolor moot óiye hén híyar de asé Mogor midiya ókkole lekédde dehá zar. Toi aró de asé military councilor torfóttun lekédde ziín niki Mog bagi ókkol táke ar bagi party ókkol de asé ziín niki tram bañdé zaga ókkol asé, beci issá de asé mura elakar máze Mog farar hañsa usa loiyaré de asé Mog bagi ókkole bagi party ókkole de asé zaga loiyaré táke híyanolla buliyaré de asé military torfóttun ziín niki elaka ókkol asé bagi party ókkole tram bañdí táke de zaga ókkol asé héndilla zagar máze military torfóttun de asé hawaiya hámla goijjé de hén híyaré military councilor midiya ókkole lekédde dehá zar. Toi hás gorí de asé Bormar bútore Arkanor zobinor máze zetodin foijjonto de asé bagi party ókkolore hótom gorí félai no fare, bagi party ókkolore de asé céc gorí félai no fare, hétodin foijjonto military councilor torfóttun hawaiya hámla gorí zaibo hoiyé. Toi aró awam pablikor torfóttun hoódde military torfóttun rasta ókkolore ar de asé but loiyaré zade doriyar rasta ókkolore de asé bondó gorí félanor zoriya de asé manúic ókkolottún beca beci solafira goittí manúic ókkolottún de asé ham hoz zoitaiti muckil ói giyé hén híyar de asé awam pablikor torfóttun de asé military biruddé abas ókkol tulér. Toi hás gorí zendilla niki Rohingya koumore military torfóttun de asé dórmor uore gorí bade zai zulum goijjíl, ehónor thaimor máze Bormar bútore dhoilla dhoilla Arkanor zobinor town ókkolor máze military torfóttun hawaiya hámla ókkol gorónor zoriya beca beci Mog ókkolor de asé mootor awam pablik ókkol gáil óiye hén híyar de asé abas ókkol tulédde dehá zar. Toi aró de asé Kunajon cóor óite Moguda Muni óite beca beci de asé Arkanor bútore Bormar bútore de asé manúic ókkol de asé refugee ói zargói hoódde dehá zar. Beca beci manúic ókkole de asé háite loite faní loiyaré de asé duk far. Ziín niki military torfóttun de asé din bodin de asé lorai ókkol hámla ókkol gorónor zoriya. Toi ziín niki Bormar bútore Arkanor zobinor bútore ziín niki Mog ókkol Musolman ókkol Arkanor zobinor bútore bocobac goré de asé, tará beca beci military héça hoté dhooror máze hóufor máze asé hén hoór. Toi aró de asé ziín niki Rohingya koumore Mongdur zobinor máze busi de, ó máze de asé Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin de asé beca beci de asé zai zulum ottacár gorór hoódde dehá zar. Ziín niki ze kessú Rohingya koumor de asé bazaror máze duandar ókkol aicíl híinottún de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zaiyaré ze kessú thiañ foicá ókkol lodde asé, 2.5 lak, 1.5 lak, 1 lak héndilla thiañ ókkol ziín lodde asé, híin de asé hásilor name de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé lor hén hoór. Toi Arkanor bútottun kessú information ókkol aiyédde dehá zadde ziín niki Bormar bútore Arkanor zobinor máze Mog bagi ókkol aiccé, tará aiyónor forolóte ziín hókumot asé, hítarattún aró de asé zobordos gorí aró Musolman ókkolore de asé dórmor uore gorí bade zulum goré hén híyar de asé hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Mongdu Busidong Rasidong híinor máze arekbar noya gorí, yiántun hoyek bosór mula de asé lagatar máze Rohingya koumore de asé zai zulum ottacár gorór. Ehón foijjonto Rohingya koum de asé Mog bagi ókkolor zulumor máze ottacáror máze asé hén híyar de asé manúic ókkole perecanir sáte zahér gorédde dehá zar. Toi aró ziín niki Mog bagi ókkole zulum gorédde asé, tarár fúañti de asé añárar koum kessú cámil ói bade, añárar koum de asé kessú fúañti ói bade nizor koumore de asé zulum goríbolla buli aró kucíc gorér. Hás gorí de asé ziín niki Rohingya koume cámil ói bade Mog bagi loi aró de asé uggúa ói bade Musolman ókkolore zulum gorédde asé, Allah pake de asé tarár de asé hedayet nosib gorouk. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refugee kemor máze de asé ziín niki Muslim Rohingya koum asé, tarár de asé arekbar wafes Arkanor zobinor máze foóñsaibolla buli aró Rohingya koumor hókkor máze, raitor máze foóñsaibolla buli aró Bangladecor zibá niki ehónor thaimor máze zibá fodán montiri raza asé, zibá Mastor Tarikur Rohman, híbar torfóttun de asé din bodin de asé kucíc mehénnot gorí zar hoódde dehá zar. Toi aró ziín niki Rohingya koum Teknaf elakar máze bocobac gorédde asé 10-15 lakor uore, hítara de asé dhoilla dhoilla fitnar máze de asé zurito ór hén híyare Bangladecor zibá niki Teknaf elakar MP asé Cáh Hasan Cóuduri, híbar torfóttun de asé manúic ókkolore de asé Bangladecor sorkarore de asé riport ókkol din bodin zanar máze asé. Toi hás gorí kessú manúic ókkole hórafi ham ókkol, Islamor hélaf ham ókkol gorónor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ór. Hás gorí de asé ziín hórafi ham ókkol, ziín niki burai ham ókkol gorédde asé, híinottún de asé Rohingya koumore Allah pake basai rakók. Toi aró de asé Bangladecór sorkaror torfóttu ziín niki Rohingya koumoré arekbar nizor hók mazé Arkanor zobinor mazé foóñsaibolla kucíc gorér hoódde daházar, híin de asé sóiyi sóiyi óibo buli añára acá gorí. Fottí eggúa Rohingya koume de asé nizor decór mazé, nizor Arkanor mazé zaiyaré de asé zindegani bocóbac goríbolla buli añára saá. Allah pake Bangladecór sorkar dilor mazé sóiyi sóiyi ham gorí di faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Ar añára Rohingya koumor bútore zeduggún niki mozlum musolman ókkol asé, bekkúnore de asé Allah pake ettefak ettehad nosib formouk. Aró de asé Rohingya koumor ziín niki hókolla buliyaré Arkanor zobinoré de asé hásil goríbolla buliyaré din bodin lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor mazé fait gorédde, lorai gorédde ducmon ókkol loi, taráre de asé ducmon ókkol ar zalem ókkolor mukabelattún Allah pake zitai rakóuk. Rohingya koumor bútore zeduggún niki guruf ókkol, átiyar dujide parti ókkol asé, bekkúnore de asé ettefak ettehad nosib formaiyaré, ektelafore de asé Allar saiyaré mitai diyaré, platform ekkánot aiyaré sóiyi sóiyi gorí ham gorí faribólla, Arkanor zobinolla mehénnot kucíc gorí zai faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Te hás gorí de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé Rohingya koumor musolman maa boináin ókkol híjorot gorónor fore de asé becá beci Rohingya koumor kessú kessú boináin de asé beforda beháya ói zargói. Fottí zone de asé, fottí zonor de asé maa boináindore, bouwaindore de asé izzotor sáñte, fordar sáñte rakíbolla buli aró kucíc goríba. Allah pake de asé Rohingya koumor maa boináindore de asé fordar sáñte táibolla buli aró toufik nosib gorouk. Te hás gorí de asé hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun din bodin kucíc mehénnot gorér Rohingya koumor maa boináindore fordar sáñte, izzotor sáñte rakíbolla buli aró. Te ar de asé ziín niki fitna fosad ókkol gorédde manúic ókkol asé, taráre de asé hedayotor torof aibólla buli aró de asé ulamaye keram ókkole de asé hoódde daházar. Allah pake fottí eggúa Rohingya koumoré sóiyi buzí faribólla de asé toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mofisar Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.